zate caah Baibal kaa thimmi a rak lang cangmi te kha ka vun rel ṭhan lai. Phungchimtu panga pahra kha ka rel lai. Tangka a duhmi na si ahcun zeitik hmanh ah kaa za cang na ti kho bal lai lo. Rum a duhmi na si ahcun na duhmi vialte cu na hmu kho bal lai lo, a ti. Cun a bawmtu ah vun rel ka duhmi cu Isaiah 30 relnak 18 a tang enak ti khan ka rel lai. Lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a chuakmi a si. Lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a chuakmi a si. Tuni caan ah hmasa u ah a tlangtar ka duhmi cu rumnak ah hin lunglawmhnak hi a rak um lo ti hi ruah ka duh i a pahnihnak ah vun i ruah ṭhan ka duhmi cu nai lawm maw ti ka si lai. Hin cu tawi te lawng chim khawh kha ka rak i zuam lai. Sinain tawi te lawng kan ti zong Pathian nih ruah lo pi ka thinlung a bia chim ahcun sau zong sau kho. Asinain a tawi khawh chungin rak chim khawh kha ka rak i zuam lai ti kha cucu vun chim ta ka duh. Ka chim cang bantukin atu nai Baibal ca kan rel i tangka a duhmi na si ahcun ee a ti. Ka za cang na ti kho lai lo. Rum a duhmi na si zongah nan duhmi vialte khan nan hmuh kho lai lo. A vun pemi cu pakpalawng an si a ti caah tuni tu caan ah hin kan nunnak ah hin lawmhnak taktak hi kan nunnak i kan kawl cuahmah mi sui le ngun ah an rak um lo ti kha Baibal ca nih fiang tein a langhtermi kha atu nai ah Baibal ca kan vun relmi kan hmuh kan hmuh khawhmi si. Hmasabik ah a tuanbia vun zoh ka duhmi Luka 19 panga kha rak rel law hodah kan hmuh? Zakia kong kan hmuh lai. Zakia hi Baibal ca nih mirum bak a si a ti. Nan Zakia kong hi an chim lengmang tikah Zakia hi a rum tuk nain ai nuam lo tiah a tuanbia ah an chim bal. Thil le puan ṭha ai hruk zongah Zakia cu ngunkhuai khawlmi a si i khawl an tinak tam dah a khawlmi pa kha a si caah Bawipa tel loin sui ngun chawva tampi a ngei nain Zakia kha nuamhnak pakhat an chungkhar um lo ti si. A nunnak ah nuamhnak um lo ti kha Zakia nunnak ah kan hmuh khawh. Cucaah ni caan ah u le nau hna, nangmah le keimah zong rak ruat usih. Zakia kha mirum bak a si nain tangka zong tampi ngeimi a si nain a nunnak ah khan nuamhnak um kho lo. Lungretheihnak a khat. Cu lio ah a ruahmi cu a thinlung a reh a theih tikah khoika dah nuamhnak le lawmhnak a um hnga ti kha a ruah tikah Jesuh Khrih a ra lai timi aw kha a theih. Zakia nih Jesuh Khrih he an i ton hnu i thingkung a ṭum hnu lawngah khan dawkaw Bawipa a lung kha aa lawm i zeidah a tuah? Ka ngeihmi vialte hi misifak ka pek hna lai ee tiah Bawipa na pe a ti hlanah a chungah lunglawmhnak a vung khah tikah Zakia nih Bawipa na pe a ti hlanah amah nih ka pek lai ti kha Zakia hmurka in a chuakmi a si. Cucaah ni le caan kan nunnak ah Bawipa tel loin kan kawl cuahmah mi he chet lo ti kan tuan cuahmah mi nih lawmhnak taktak a kan pe kho lo. Lawmhnak cu Bawipa sin lawng a ummi a si ti kha Zakia nunnak ah kan hmuh khawh. Cun Solomon siangpahrang pa mirum pa kong hi kan vun kal rih lai. Ah, kan hawipa pakhat hi nupi a tong ve lo. Saupi nupi ton lo khan um i nupi thi ka duh ngai ve. Na te a duhmi na kha an rak duh ve lengmang lo ka si a lak lawh ngai ma bantuk thil kha. Ah, asinate khan nupi thi lo awk tak kha ṭha lo zei ti song ah tiah a nu le pa nih nupi an ṭhit piak cu. Kan hawipa hi mi capo tuk si. A khan nupi ṭhit kong le nupi ngeih lai kha a chim lengmang tikah khan nupi can vun ṭhit piak taktak cu kan hawipa nih khan kawi a vun ti hawi te zeitin nupi ṭhit cu nuam maw a vun ti ah kai ruah ning taktak si deuh lo hei ti khan a ti i kai thiam duhmi cu zei paoh hi ah nuamhnak tling timi an rak um kho lo. Cu zawn ah kan hmuhmi cu Hodah kan hmuh ti cun Solomon siangpahrang pa hi zeitluk in dah a rum ti ahcun nikhat ah hin tangka si lo sui hi a cuai cuai bang in a sinah a dutmi pa a si. Sui le tangka lawng a si lo nupi thongkhat a ngei tuak tu kannih hna nupi pakhat hmanh kan tong lo cu hi hika zong hi ka naupa bawi a zong lo hi a duh ko lai cu natein a duhmi kha a hmu rih lo a hmuh cu hmuh te ko lai asinain Solomon siangpahrang cu nupi thongkhat bak a ngei cu hei tuah hmanh u zan zong a dei na i hnga hei tuah piak hmanh u khuaruahhar si. Kha mipa nih a chimmi cu nupi thongkhat a ngeihmi cungah khan ai nuamhnak a chimmi um lo. A chimmi cu nupi phundai cu e a ti ruah it khuachia bantuk a si ti cu. Nupi ṭhalo cu cancer zawtnak bantuk an si e a ti. Nupi miphun dai mi mi tlokciar he a ti. Innpi i hrawmnak in thetse ram ka khat te lawng i um khi a ṭha deuh e a ti. Nangmah tin na rak tuak hngin. Nupi thongkhat a ngeimi pa zong hi kai nuam rua lai a ti nupi a ṭhit lengmang na tein a nupi cungah nuamhnak a hmu kho lo. Sui lungun dong tampi a ngei ko nain a donghnak ahcun pakpalawng lawng te an si i a ngei lomi pa he kan donghnak ahcun kan i khat ko ee a ti. Cucaah nangmah te na dirhmun kha rak i ruat ve law nan chungkhar dirhmun kha rak ruat ve law kan chungkhar ah zei hi dah kan herh bik cio ti kha ni ca ruah ding ah khan ka duh. Ah cun biakai an ti i a min zong chim ka thiam cu sai lo i a hmaan lo zong ah khan keimah thiamnak ka si ve ko i US ah mirum pa a rum bak an rak timi pa a si. I a tuanbia te an ṭial mi khan an hmuh lai. Tadin ca a zuarmi pa te hi an tuanbia te an an rel lai. A rum taktak US hmanh ah hin a rum bik an rak timi pa a si nain tangka zeitluk dah a ngeih lai. An i nuam hnga maw ti kha vun zoh ṭhan usih. A nupi he an i ṭhen timi kha kan hmuh khawh. Cucaah vawlei thil nih hin chungkhar nuamhnak a rak pe hrimhrim lo. Sui ngun chawva zong nih hin duhdimnak le a za cang ti hi a rak ting kho hrimhrim lo. Cu tluk mirum US man a rum bik pa zong cu a nupi he an i ṭhen ve ko ti kha kan hmuh khawh. Cun atu lio ah a lar bakmi vawleicung pumpi hmanh nih a lar bakmi cu uico pa Min Aung Hlaing an timi hi maw a lar taktak mi cu Min Aung Hlaing hi a lar tuk ning hi a zual lawlaw. Min Aung Hlaing hi an chimnak ah cun a eknak a zumput khi sui si an ti. A si ko lai cu. Zeicah Kawlram sui lungun vialte pa aa lak dih cu si lo maw? Zeitluk dah a rum. Natein tuni caan ah Min Aung Hlaing hi ka hei si te ai nuamh lai lo ning hi a mak taktak lai cu. Si ko lo maw? Rawl ei zong a khim bal lai lo. Zeicah atu a tuah cuahmah ko mi a ram minung thisen a luan cuahmah ko mi cu zei bantuk minung a si men ah ai nuam dih bal lai lo. A inn le a lo a zunzunnak sui a simi cung a ṭhut zong aa nuam lai maw? Aa nuam bal lai lo. An chimnak atu in ei inn hmanh si lo ka dang ah a um ti kha kan theih. Ni ni caan ah ka chim duhmi cu nangmah te ka chim cuahmah lo rak ruat thluahmah men law. Mirum mi vialte hna nih hin a taktak ah hin nuamhnak taktak le nu le va lakar ah suingun chawva taktak nih dawtnak he a rak sih bak lo ti kha kan hmuh khawhmi a si. Kan Lai mirum pawl kan vun zoh rih lai. Kanmah Hakha zong khi an min chim cu ṭha lo maw? Ho paoh nih kan theih cio mi si. Mirum deuh kan timi paoh khi an buai, an bai dih ko. Zan kha cu ka leng hna i a fanu te hi kan a kut ṭha lomi um cu. I a pa kha zinglei kha rak ṭin ai a fanu te nak a bawh. Ka pa, zia tu lawng cun na ṭi ne kan a ti. A timi cu zia a ti. Zan khuadei te ka nu nih pei innka hrenh ti le na ṭin lai a ti. Hrenh lo i hngah ti le khua zan khuadei hngah awk kha ka nu pei zan khuadei lungre thei taktak in ka hram a ṭhut cu e a ti. An inn cu special si. Khoi ka dah va um kan thei lo. A nupi ne kha an rum kha an rum hma ti ka hei tuak piak tikah u le nau hna nangmah te na kan rak tuak ve law. Zeitluk an sui thi kha meitia kha oi men na vapa nih an bel thom ah sui thi oi cun na huam ne mam lai lo. Nai oih lo zongah nan pa nih an dawt cikcek ahcun nai nuam tuk ko lai. Cucu nin ca a biapi bik ka chim duhmi si. Thongkhat zakua sawm ko kum nga ah khan CCOC in pha khan ah kan rak kal cu ka tonmi bak ka chim lai. A min ka chim lai lo. Ha kha Falam mi a si. Falam ah a rum bak Laimi ahcun phak kan zong a rum bak an ti. Kanmah Hakha a rum bak kan timi um ve ti phul a si that nawn a si. A inn ah kan riak thlakhat kan um inn ah. Falam pa hi a rum bak mi si ve. Hakha zong ah mi set a rak kan thut kha lungbiampi mi set an rak thut cu mah Falam hna nih cun mu. Mah hna i an tonmi te kha thongkhat zakua sawm kol kum nga i pha kan kan kal lio hin an nupi hi Mandalay ah an um fa a ngei. Fa ngei ah an inn ah cun kan um i an inn cun pha kan a kan va kal. Kan kal i pha kan kan pha kan zeitluk in dah piatna an ton te cun mirum mi hna zong an nupi ka Mandalay um ca pha kan ah khan kanmah Hakha nu he an rak um ti ai. Phakan a nupi kha nau a ngei aa then a theih i a thin a hung tuk i mi bak kha a tha nai bak ah law phakan bak ah nan thah lai ti bak a thlah hna. An rak lai phakan an phak lai an pa nih khan kha thawng kha theih hi kan Hakha nu cu thil kha kuang khat bak in a cawk pek i a lohter e an ti. Ka hei chim duhmi cu nihin ni caan ah u le nau hna tangka zeizat ngeih zongah zeitluk a thil le puan ngeih zongah a donghnak taktak in nangmah nih na herhmi le keimah nih ka herhmi taktak nuamhnak le lawmhnak cu vawlei thil ah nak um lo ti kha ka hin kan hmuh khawhmi ka si. Cucu keimah kutai nih keimah mit bak in ka hmuhmi kha a si. An pa zong cu lungrethei taktak a um i cu kanmah Hakha nu zong cu thil le puan cu a cawkpiak i a lohter ve. Chungkhar ah zeitluk in an buai lai. Zeitluk in an rethei lai. An rum mi nih khan nomnak lawmhnak kha a rak pe kho hrim hrim hna lo ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah atu nai tiah Baibal caah pahnih ah ka relmi cu lunglawmhnak taktak cu Bawipa bochannak chungin a ummi a si e a ti. I lawmh taktak kan duh ahcun Bawipa kan i bochannak chung lawng in lawmhnak tling kan hmu lai ti ka hika kan hmuh khawhmi si. Cu he a pehtlai in Habakuk pathum hlei sari kha rak rel hmenh u. Baibal ca tampi Bawipa bia chung ai lawmmi an tampi na Habakuk kong te ka vun la ta lai. Pathum hlei sari Habakuk kha rak zoh u. Habakuk cu Bawipa bia chungah a nung aan nih lawmh tuk tikah a chimmi cu Olive kung ah a ti. Olive thei kha a tlai lo zongah ee a ti. Lo ah saṭil kawm ah saṭil a um lo zongah a ti. Rawl inn ah rawl a um lo zongah a ti. Bawipa ahcun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Ka ṭhawnnak cu Bawipa a si. Ka hrampi cu ka Pathian a si ee. Habakuk nih a ti. Cucu tu ziang caan ah a biapi bik ka chim ka duhmi cu ma si. Rethei lengmang in na kawl na tuak na tanmi vialte kha a donghnak taktak ahcun kan nunnak taktak lawmhnak taktak cu pakhat hmanh an rak si kho lo. Bawipa bia chung i kan um lawng ah cucu kan kawl kan hmuhmi vialte he khan Bawipa bia chung i kan um lawng ah Bawipa sunparnak a lang kho lai ti kha tuni caan ah i ruah ding ah le thazaang keimah thawk in kan dihlak rak lak ding ah khan chim ka duhmi a si. Cucaah lawmhnak taktak cu Bawipa i bochan hmenh. Bawipa rak kawl hmenh. Cucucun lawmhnak tling um ko lai. Asinain Bawipa naa bochan lo ka bochan lo ahcun kan dam lio ahcun Bawi kan i lawm chungkhar zong kan i lawm men ko lai. Tlawmpal te cumpi tlangrai a vun kan tla tikah mithmai ah lang lai. Aw aan a chuak ṭhan lai. Pasal nih rian a ṭuan i a tlamtlin lo caan paoh ah nupi le sin aw aan a ra lai. Nupi le nih rian tlamtlin lo, dam lo sual ah Bawipa dawtnak taktak, Bawipa bia chung taktak kan dun lo ahcun khakha buainak kha an rak ra ko lai. Asinain Habakuk nih cun zeihmanh a um lo zongah Bawipa chung i ka um caah Bawipa nih zeizong vialte kan nunnak ca khan nawl a ngeih ti kha a hngalh caah zeihmanh saṭil a um lo zongah olive thei tlai lo zongah ka rawl inn rawl um lo zongah Bawipa nih ka thihter lai lo ti kha a hngalh caah Bawipa cun kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Cucu tu caan ah biapi takin i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun tuni tu caan ah hin lawmhnak hi Bawipa i bochannak chung lawng a ummi a si. Bawipa i bochan hna usih. Bawipa kawl hna usih. Bawipa fawk hna usih. Bawipa naa bochan cun na zaw tong ah nai lawm ko lai. Job a nunnak kan zoh tik zongah Job zong Bawipa a bochan bak a tu fo lai ah vawlei ah amah bantuk miding mifel um lo Pathian nih a ti. A vun zaw deuhdeuh thihnak a tong deuhdeuh Bawipa ṭhatnak kha hngalh deuhdeuh cu Bawipa kha a nun kha aa tongmi si tikah a zaw deuhdeuh i biak awk tlak Pathian a si kha hngalh deuhdeuh Bawipa sunparnak kha langh deuhdeuh ti kha Job a nunnak zong kan hmuh khawhmi a si. Lenglei thil cu zeitluk na ngeih zongah zeitluk i ka ngeih zongah kan nunnak cai nuamhnak cu a kan pe kho lomi an rak si ti kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah vun kaltak ka duhmi cu Isaiah 9:6 ah khan fapa pakhat pek kan si timi kha Christmas thla si caah tawite vun ruah ta ding ah ka duh. Fapa pakhat pek kan si a ti caah Bawipa nih nai hlawh ruangah si lo, na tlak ruangah si lo, ka tlak ruangah si lo nain a fapa a kan pek hi nai lawm maw ti kha vun hal tak kan duh hna. Nai lawm lo sual lai ti ka phang tuk. Cu zawn te vun chim ta ka duhmi cu rak ruat hmenh. Kan zawt le cang ka teng khoi dah kan fuh. Kan zawt a har tuk lengah kan fuhmi cu sekhan ah kan fuh si lo maw? Sekhan kan kal, sizung ah kan kal cu. Sekhan ah kan vun kal i doctor nih kan zawtnak vun kan zoh, a vun kan zoh dih hi. Tangka va liam ding a si tikah kan hei zaw chepchep cu mu. Doctor nih fawi tein hei kan zoh cu cu na zawtnak a si. Cu vial cu tangka na liam ding si a kan ti tikah a thinhung mi kan um maw? Um hlah ee. Kanmah tangka te doctor kan va pek men ah doctor kai lo me kan hei ti cu. Kawng dai a ṭhumi siman a kan halmi men khi kan thiam na lo cun thank you kan hei ti hna cu si lo maw? Kanmah nih kan va pekmi tangka kan zawtpi le tangka kan liam hmanh ah daktha te sin le siamah te sin kan i lawm kan ti a si ahcun a man bak pek hau lo in na nun chung na thi hnu kan thlarau ca tiang in fapa pakhat a kan pemi kan Pathian sin tah nai lawm maw ti kha rak ruat. Fim ruangah siseh law Jesuh hi nang le kei nih kan co kho hnga lo. Rum ruangah siseh law kan co kho lai lo cu. Cun ah mirum le mifim nak kan nangmah keimah kan i lawmh deuh ding si cu. Pathian nih a kan dawtnak cu thleidannak um lo. Minung kan i dawtnak cu aw u le nau hmenh santlai lo cu chawnh kan tong lo cu. Nan na si men cio lai. U le nau lak i santlai lo bik cu nu le pa zong nih an kan chawnh hmanh ah kan i chawnh hmanh ah ai dang i u le nau zong nih ai dang cu. Hawi le kom ngaih cio cio zong ah mirum le sifak cu kan i dang tuk cu. Asinain a si lo kan Pathian cu zeitluk dah a ṭhat. Nangmah le keimah ahohmanh nih dawt awk i an rel lomi pa kha dawkaw Bawipa nih cun mirum hna tluk in a kan dawt cu. Mifim tluk in a kan dawt ruangah Jesuh Khrih hi atu hi nangmah le keimah ca bak atu hi cawrawl kuang ah a kan pek thla a si. Nai rak na lawm maw? Lawmh lo awk a ṭha lo. A hlei in Malaysia zong lawmh bia chim hna usih ti ka duh. Atu i kan zoh hna i hohmanh thil chia aa hrukmi kan hmu hna lo. Lai lei i kan um lo mah tluk thil ai hrukmi kha kan rak um bak lo ti ti lo ka palh lai lo cu. Kei in ah cu maw ka sifah ning kan chimh hna lai. Ka pi le ka pu sinah hin ka um i bawngbi chung no zun khatte lawng ka rak ngei cu. Ka bawngbi chung no hi thlennak um lo i ka tha a tam tuk i zeitin men ka tha hi chum cawk ka lo ka han ka rak tam cu. Lai lei kan kan bawngbi hri cu maw khaiset ka rak sawhmi ka si ko. Khaiset kan sawhnak awng khan an rak lut a chung ah a tor a ti awk ka ka ha ka rak tam thluahmah. A dong lak ahcun tisa ka rak cia cu. Ka chim duhmi cu kan sifah dirhmun ka chim duhmi si. Mah lio ah khan bawngbi tampi rak ngei na law takhan thik le ṭha dong ka ngei lai lo cu. Zeitluk in dah kan si rak fah. Zeitluk in dah lai lai i kan hmet lio te kha philh awk a ṭha lo. Hi atu i solo kan sak piakmi hi tawkcung oite khua nan theih lai tai hel kha nan thei theng lai lo. Si ceu cu kan kal lio a kan zu le maw a tha he khuaruahhar bak si het ti tial tial cu tha he a rang papi an si kan sinah um hlah ti le a duh lo kan sinah um a kan kai la ti kan phang e ne lin bak a tha he a angki le a bawm i kan pho i an vak cu cin kan hawipa na khan zartian ah khan alak alak e hezling dur te khin a set a set a khat deng ma cu hezling dur kha mu. Zeitluk in dah kan hmet lio kan sifah le kan dirhmun. Zan ka dah i hmen ro kan puan na khan tha rak ba kai kai ni ka dak dah ai ka dak lai ka cih tawn cu. Zeitluk in dah Christmas ka rak hman ti ahcun Christmas thil cawk awk kha cawknak kan rak ngei lo ka rak ngei lo cu ka pi le ka pu sin kum tikah ka pu nih khan a lungzi kha aa ve nih a lungzi kha a ṭan dih cang i maw a ṭhut i a tawka a tlekmi zawn te kha ka pi nih khan a thleh a thleh a thleh te khan a ka riam pek ka pu za khan phen awk a tlak ti lo cu ka pi nih khan hi kau te khan pakhat pahnih pathum ah tuah i ka pi nih khan a ka ṭhit piak cu. Mah cu ka pu i aa venh khawh ti lomi a tetan a dih cangmi ka pi nih khan Christmas hmannak a ka ṭhit piakmi i vet lai hi ka ngaih taktak cu. Christmas zan va ah khan a ka ṭhit piak i dang ko hlei ka hngilh ti lo. Mah lungzi venh ding lawnglawng bak ka thinlung um cu. Zeitluk in dah thil thar kan rak lawmh mu kan si rak fah ning. Thaizing cu Christmas a si kan i ungci na kan um cu maw khun hi kan rak um cu. Mah tu khuadei ka ti bak ah ka tho i ka pi nih lungzia ka thi piam kai ve ni Christmas minung pa bia an rat hlan ah bia an ka rak phan cu. Zeitluk khin dah kan hmet le Christmas a rak sunlawi. Kan thil le kan puan, kan harsat ning, kan si a fah ning, cu tluk i a sifam le a harmi thengte cu dawk Jesuh Khrih hi Pathian nih nangmah le keimah kan pek cu. Cucaah ṭha tein rak ruat hmanh. Minung phung in siseh law Jesuh Khrih nangmah le keimah caah chuak hnga lo. Mifim le mirum caah chuak hnga. A si lo. Santlai lo bik nangmah le keimah. Sifak bik nih Bawipa dawtnak kan thei i vawlei thluachuah kan hmuh ding caah Fapa Jesuh Khrih nangmah le keimah pek kan si. Ti kha ka hin kan Bible caah thleidannak um loin kan hmuh khawhmi a si. Nini caan zoh law Christmas kan vung phan lai i zoh hmanh u. Thil zun khat cio te kan i cawk lai cu. Zeitluk in dah kan dirhmun Bawipa nih a kan thlen. Zeitluk in dah thil ṭha ṭha hi ka Malaysia zeitluk in dah Bawipa nih a kan cawisan. Kan hmet lio Christmas kan rak hman kha nan rak si cio ko lai. Kan hmet lio ah Christmas ai cu Hakha kan tlung i cian dung mi ko cio pipi kha maw mah kha kan i rak cawk khawh cu kan hna ngam tuk. Khai ṭhiat i ka tiang kan i hrol le ma cu zingka ti kan pit. Thil te kha hawi pakhat nih ai vei khawh cun ei ani cu thil ṭha tuk kan i rak i hngar ning. Atu ahcun Bawipa dawtnak thawng in Bawipa sinah lawmh lo awk a ṭha lo u le nau hna. Kan sining vialte a kan philhter i Christmas zong ramdang mi van hai loin a kan phak a kan hmantertu hi Bawipa kan Pathian a si. Bawipa a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ruang a si. Cu caan ni ni caan ah nang tah nai lawm maw? A dongnak ah vun chim ta ka duhmi cu lockdown lio ah khan aho men Christmas kan phan kho lai ti hi a ruatmi kan um theng lai ka zum lo. Kan thinlung vialte a mui dih. Sizung zong kal khawh si lo, sekhan zong piak khawh si lo, kan zawt zong i hramh khawh si lo. Zeitluk in dah tukum chungah vawlei ah khan caan kan hman. Asinain atu ahcun zeitluk in dah Bawipa nih a kan daw. Lunglawm tein Christmas thla zong Bawipa nih a kan phakter. Na dam man zong na liam lo kha. Nun man zong kan liam lo kha. Ka vun chim ta lai a tuah zing tha pa um khi. Dam lo hi zeitluk in dah a har. Naite zing tha nu kha a dam lo i damai an kalpi i dat hman an zaih i thong khat le zanga hrawng a dih. Mah dat hman nih khan a za lo, a zawtnak taktak kan hmu kho lo an ti. dat hmaan lak i a sang bik hmun ah khan an kal ṭhan an va daih ṭhan i thong nga dengmang a dih cu. Kan nun man le kan dam man hi zeitluk dah a man a fa rak ruat hmanh. Tuni caan tiang chungkhar kan dihlak kan nun i kan dam i Christmas thla kan phak kha Bawipa laksawng le Bawipa dawtnak a si. A man pek hau lo tein thluachuah kan petu kan Pathian a si caah nang tah nihin Christmas na phak hi nai lawm maw? Kei tah kai lawm ve maw? Mifim pathum hna cu Van arfi an hmuh le cangka tein Jesuh Khrih kan caah a chuak an ti dawkaw. An dawt tukmi an tuu vialte kha an kaltak i an zal ah zihmui laksawng a man a sami kha an i ken i zeitluk a har zongah zei bantuk khum lakah a si zongah an kal i Jesuh kha an bia. An ngeihmi laksawng a ṭha bik kha an pe. Nini caan ah nang le kei zong kan i lawmh taktak a sin kan thinlung kan nunnak kha Bawipa pe ve hna usih. Christmas cu sining kaltak a si. Nunning kaltak a si. Lawmhnak he tawrawl kuang ah sining dihlak in kal a si. Tuni caan ah Jesuh Khrih Pathian a kan pek he nang tah nai lawm maw? Tukhal hna zong an i lawmh caah an tu an kaltak i an ngaihmi an kaltak i an kalnak lam in si te loin lam dang an kir ṭhan bantukin Christmas cu kan i lawmh ve cu kan nun hlun kaltak in nun thar lam in Bawipa a tong ding kan si ti kha tuni caan ah tawi nawn ka ti na a sau thiamthiam maw ka thei ve lo a chimtu ca cu tawi mi te kha lo ko i mah vial cu kan dihlak tuni caan ah i ruah ṭi hna usih law pakhat cio nih kan thazaang ah rak si seh law zeitluk in dah Bawipa nih a kan daw lawmhnak taktak cu Bawipa bochannak ah a ummi a si ti hi tuzing kan thawngṭha si seh a ngaitu a chimtu kan dihlak ca Bawipa nih a ṭhan thluachuahnak kan pek pek seh.